Gore meneng darai nanoba gore meneng munai hamjakma madisa sari munai hamjakma tamo ongkasa net manyanda o net kisa suluk kheta tabo net deman nele light don hambai lagi mana bagai tabo net demak nele Marak desa sakade kisa munai hamjakma
Munai maide jaka saga de ano khorang dukuna. Ihi chaya kho dara mui songoi tongo tam mui songoi tong. Si nogo tabu se maimar songo. Tai sao sao tong kisa lairi ji angge kisa lairi ribadi komeno khabedi kisa. Kisa komeno khabedi kisa lalagri ribadi. Ta mui songoi tong munai hamjangma. Alu te tomato se dara kucang mana ba asli ya kucanggu mai hingke monoi paika tabo hingke mui simi monthai no si nogo tabo se maimrok songmani jora ko tabo se maimrok songlayo. Hello dol BM bahai tong sagadi kisa kaham da tong sagadi dol BM muna hamjago mun ka ne dol BM lai don hambai dol BM lai mun bagai dol BM kaham da tong bahai tong sanda kaham ane LB phamin bagai kaham no inchaka mairok disaka dol sagadi kisa dol BM mairok disaka mane tabok boro nogoda angke tini tui se tukuria dara kucang mani bagai kucang bele yang tini kosto ke kuka mia hingke kucang mani bagai mia hingke kujai ya tini hingke kuka kosto ke no kuka tini kucanggu kisa chuak nunglai tongo ba boro sok nunglai tonglai nogoda dol BM nogoda sok nungui tong boro sok nungui tong lai hina an MK oi hello an sadi melao boro bo melao dol bo melao hino tini salni mukhang se nunglia kisa phano pa tini salong oro tungkhana 12 rogo satung tungkha sini angke mia angke kisa ponu se satung tung dia tini angke 12 ro satung tungkha kila melo nunga di angke dol ngalai tabuk tiring nainani se bahaki naikha kubu kucanggo angke tai rang no bukurei tiring mela nainani se rang kuri toka kalai koloi mela oda koloi mela dai no koloi mela ongkhana no koloi mela ongo tamahin koloi mela rai mela dol BM rai mela da rai mela koloi rokni nini para borote nini mong tamo sadi te nong tamo khai tong ani para ans MGK ani para ingke monogar ani mongke je YouTube ni hai ani mong mini ingkai angke kunu khaya angke haino tongo kunu khaya samung ro khaino khayo nogorogo
Engkai nini para khai borok kia sagadi MGK ans MGK nini para khai borok kia sagadi do engkai nini sinamung buki sadi gari do engkai dol BM saka ha engkai hakem Debbarma phaikam sanja kaham jotono engkai hakem dema nono bot sanja kaham malaya balok suka norok ba hakem engkai hakem nung tabok tamo khai tongkia sagadi kila melao se kolai o kila melao se kolai ya जों हिंके कलाय मेला राय मेला दा हिनि टंखाता ani bo na phadi da komen kam melao ani bo na phadi ano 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 bo na phadi da bie melao hinchaka da CM melao hinchaka engkai dol BM saka boro naini engkai boro nainani engkai munai hamjakma saka tamo mui songkasa dara nini nogo ke ani nogo hingke milok bai asongo si nogo hingke milok ba engkai MGK saka nini hamjak mani burida tong tak sujara kuri khado ans MGK tak sujara kuri kho engkai ans MGK saka ano para nal kata ani para nal kata nini para nal kata sino nal kata ni engkai ans MGK engkai nung tabok tamro khai tong engkai pori datong tamo khai tong kia sagari do ans MGK nung tabok pori datong tamo khai tong kia sagari engkai munai hamjama saka khumulong phai na phai de saka khumulong o phai na phai de saka ans MGK saka ani para nal kata engkai ans MGK nung tabok tamro khai tong mane pori datong kia sagari do engkai dol BM saka khumulong ba mela ongmani balok kha bula khumulong to mela ongmani balok kha engkai tabu bo mela chole tongkhono engkai munai hamjakma saka tonggara de do dara kisa munai hamjakma biji tongkai thangmano engkai ans MGK nini nung tabok tamro khai tong engkai kia sagadi nini sinamung rok sagadi engkai kiting Debbarma pasal phaikya kiting Debbarma pasal mokol kol sabai kisa ke naikhonai phaikya engkai nung tabok tamo khai tong kia sagadi kiting Debbarma pasal kaham na tong sagadi nung phaimani bagai bela hambai lamsuko nono kiting Debbarma pasal oi kiting I miss you kisa lai don khairi gadi kiting Debbarma pasal kisa lai don khairi gadi kisa lai don khairi gadi mai saka saka mai saka mai saka ananda mai saka song dara miss you saka kiting Debbarma nung mane tabuk tamo khai tong kisa lai dijeng kisa lai don khairi do tabuk tamro khai tong kia sagadi ani munai kiting burui ham I miss you hingga
tamo khe tamo khai tong dara sabono sungka kiting dema nung sabono sungka kiting dema nung sabono sungka kiting kol mi jaka Johnson paika Johnson kur emening dada mini Johnson munai nonambo kur emening Johnson munai nung tabu tamo khai tong dara ni namba kiri kha jaka kiting samit paika samit munai tini sen nono dara no nung tinisen noko darano tinisen noko darano nung biang thangka sadara o thangya munai samya tongo haiponom jora rokure ingke ba buirogo phaya hinai elbiro khaijia balokata angke tabo khe norok bai malaya balok suka hinai taisa elbi khaimani munai samir nung kahamda tong kia sagari munai dol BM saka boro thangka ani number haken saka tamo khai tong ba buru tamo khai tong ba buru ang haini tongo buru hakem buru ang haini tongo angke hakem buru nungke tabok tamo khai tong kia saka do hakem buru nung tabok tamo khai tong kia saka de kiting saka kiting dema pisal saka dilet ong thangka dara an saka dol BM saka kiting ni kurui saka samin munai saka dara nungkha saka samir munai mairok de saka ke saka do samir munai mai de saka de kiting saka oi dara BM LB khai liata kiting saka dara saka hakem saka ang bo hai no tongo saka hakem buru nung mai de saka tabok hakem buru nung mai rok de saka saka de kisa Kai kiting saka nung nini yat sanja bai kok sayada nung nini yat sanja bai kok sayada jangka samit samit saka chakha chakha nungken chaka ang chayako samit tabok se sinogo maimi songo tam mui mai chakha sagari do samit munai tam mui rok mai chakha sagari dol BM saka kiting nung tini nana songni parao da phaikya kiting nung nini nana songni para da phaikya chungka dol BM hakem bur saka mai se kho saka mai se kho saka hakem angbo mai se kho gai kiting saka phaijak ya dara dol BM saka kiting saka dol BM saka ko kiting dol mini tata samin munai nung kuchang ya dara kuchang mane bagoi no tabo jampar sumjak kuchang mane asungya gai tuni bo kuchang no toy makukha gai mia gai toy ku dia tini gai toy kukha kuchang goi samir samir munai nung lai di jeng kisa lai don khairi do munai samir para pa tamoni asuk dakti dara BM pa tamoni asuk dakti dara BM. 。   . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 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 . 。 。 . 。 . 。
Dil muy bay saka dil muy bay saka dol biam saka ang melo se kiting ani tayem kuru kiting dol biam melo sipong melo singke ba ba tai sau tong komen kebedi dolok perandok mahakin cho badi oi dara tiripura kok sade oi dara tiripura kok sade gai kiting de manung ke boroni kia sagra do sago kiting nung kiting de ma pisa langkai nung nini pararok kia sagadi boroni angka light khaijak jaka samit hambai samit muna nung lari mana baka hambai pa norok simi mela nayo pa darah borok simi ce mela nayo dol biem angkai mononi dara nung mononi sina monota para salai kiteng de ma pesal mane monota para kia sagra do ang bo tiri para kok no sao hunca ko mane monota para ane bunce mono kalai pele ane bo ane bunce mono kalai yong kai ni monota para ba ang bo tiri pa kok no sao hunca ko monota para kia sagra do ang sa jago hunca ko monota para nong ni para kai kiting kiting de man ni mono para kata monota para kia sagra do es que para doi es que para doi mara ni para de es que para mana es que para falno ni para kai gai sin ke jang ngo pele nini es que para fale no sini ke jang mana sini ke jang ngo khana মানে নতুন বাজার করে দাও নতুন বাজার সিনিকাই নতুন বাজার করে অঙ্গ নতুন বাজার করে অঙ্গ দাও মরণ পারা আছে দাও সিনি পারা খাই ময়না মা গানানি ময়না মা গানানি ন সিনি পারা এঙ্কে মরণ পারা আছে দাও সিনি পারা কে মরণ পারা ano kol se khai liya hingke nono melao tulang liyata kiting pata biem ka kiting saka moina ma gana ni saka biem dol biem saka ang unis tari o live khai na kiting saka ini para no se sau ang ane para ga moron para sisi o dara biem moron para ni sika ane kai Guwahati nai nani Guwahati nai nani mosong khe ani lai joen khai di jaga guha Guwahati nai nani khe musang musong khe nai dia nai musang khe ani lai joen khai din jaga kiting sakan nung boro ba tabuk dara biem jaga nung boro ba tabuk dara biem jaga kiting de manung khe tabuk no godo kiting de misal nung khe tabuk no godo ita boro tabuk takalai kiting de ma takalai nong ne moina ma o tiring ong ne no na to bosor poti tiring ong mane ba
Dol BM thangui pekhana dol BM. Nung boro ba tabuk dara BM jaga. Nogo no dara ang nogo no dara ta murok maisa khamunai kiting. Munai kiting ta murai maisa sali. Tiring khaya hinui se khunao bile on. Takalai nong ata tiring khaya no. Gai sinata paine pidi sinata to takalai tiring tongo hogo tuisa wo. Hogo tuisa wo tiring tongo nai pidi takalai. Ngo ongoro phaja ando mel rok phaisi tom phaka. Ando mela rok tongo. Ang tabuk kila mela o kisa dolok bai suang nunggui tonggo ta 15 tarik go Guwahati o berai nani saka kiting saka on saka sini tu masa phai nai pedi tiring bar mela na ingke tabau arando mela rok se phai tom phaka ingke dol BM saka muna kiting tiring koton o malai din saka borok dara BM tiring saka. Hello friend, ke Tiprasa SD official. Hello friend, Tiprasa. Ani LB lamsugo Tiprasa. Tamo khai tong kia sa di Tiprasa SD official. Lai dok reject kisa lai dok don khai badi kisa. Duma soro go se khaina hin bile dara dum sara go khaina dum sara ta already ando mela rok se phai tom phaka dum sara khainai taklai ke already ando mela botongo ando mela rai phai tom phaka ani channel kia subscribe di Tiprasa SD official ke Tiprasa SD official nung ani channel o nung mane ani video thango comment kaisa khairi di ang LB pekeng ke no subscribe nai do Tiprasa SD official nung ani video thangoi comment kaisa khairi di ang no LB pekeng ke subscribe nai angkai dol BM saka khwai o se tiring khwai o se tiring kotor saka dol BM kiting saka oma ang gari kai mandia dara BM BT jana nanggo saka gas ke munai bela bela hambai eske munai nung sopa chere mana bela bela hambai eske munai na bela bela hambai maro angkai Tiprasa SD official saka na kiting munai saka khuna jak saka dol BM saka angko kiting saka angkai sila paika sanja kaham sila nona ba sanja kaham angkai sanja nung tabuk tama khai tongkia saka de angkai kiting saka dara BM saka dol BM saka okay all my friend tata on dol BM nung thangsinai angkai nona ba tata nung thangsinai angkai oi dara mini ano bo subscribe di kiting omono nung ani bolok video thangkoi nung comment kaisa khairi di ang nono subscribe nai do kiting nung ani bolok video go comment kaisa khairi di engka ang nono subscribe na engka comment khaiji engka nini channel na rutugoi mangalak do omni bagoi comment kaisa khairi di oi dara mini ano bo subscribe di khainai do kiting munai ani khai bai hin
ano khai bai hindia phung dara bm cái Tiprasa saka ani channel katal se kia sabor khai jak di sabor khai do oi Tiprasa SD official no kisa je subscribe je tong kan kai kisa subscribe di engkai bulo nang kan kai bulo sandi ang bulo dinai oi Tiprasa nung je subscribe je borong no nung subscribe di borong no subscribe di nai nung ano comment da khai kha kia sagari do Tiprasa SD official nung ano comment da khai kha comment khai sagari kiting saka joli ja khuna ano saka dol bm saka kiting I miss you bye bye saka dol bm saka oma kiting ni subs ba 100 ong ya kho bula asid dema bro peke hello bro asid bro hello hello Tiprasa SD official nung kisao ongo kiting no subscribe di nung kiting no subscribe di bo no subscribe nai kisa subscribe di bulo nang khangke bulo sari ase de buru nung tabuk tama khai tong bela bela hambai dengan lb payment bagoi gai kiting saka I miss you to brother saka kiting nono bulu ri nai kiting nung bulu din nang sari do borong borong bai subscribe khai nane gai bulu din nang bulu sari ang non bulu roi ro nai subscribe khai le di norong ni yang market tamo man tabuk bondu sini yang bondo asir ang sini yang ang masili bazaro thangjese balokado masili bazaro tam manthok tabo manthongnai ta rok manthongnai ta malmata rok ongkai kai mui rok kisa misa manthongnai mui rok manthongnai ta mui rok ongkai mui rok malmata rok ongkai mosorok ongkai khakulo rok manthongna ongkai angkai masili bazaro soyase balokha asit dol bro ongkai nung tabuk tamo khai tongke sagade asit nung bai malaya barosuka boro bondo kiting saka pa dara pm ani ano lasis masingcha khayo saka kiting saka ano bo a- a- amo ano bo khairok baidi saka kai Tiprasa pesal saka subscribe bo khai rojak do saka mane nung comment khai kya sakar do comment khai janggang no subscribe do nai kai BM saka tol BM saka kaya munai kiting saka okay bye sila saka hai no tongo kusangma jora ba o mairok de saka tabuk sila mairok de saka sia de sila o sit saka ma sili bazaro ya sini bazaro ke mui rok man thogota sini para rok mui rok kisa misa mui rok ta kono phano se man thoya sini o mui rok simi kisa misa rok para rok go se paralai kuno man thoya bondo bondo asit paralai kuno man thoya offline jaga kiting saka offline asit bondo saka ang daily no phayo masili bazaro bondo ola nung masil bazaro phaikang ke balai do asit bondo nung ola masil bazaro phaikang ke malai di engai nini number rok bo ni number anano kumai thangka ke nung call khai di olo phaikang ke kiting tata bye bye ba kiting nung thangchina ke Tiprasa SD saka comment khai jak saya ko saka sila ta murok songka sila Tiprasa SD nung sila bai subscribe di sila bai kia subscribe di sila bai kia subscribe di ang Tiprasa SD nung kisao sila bai subscribe di bobo nono subscribe nai sila bo nung kisa bono subscribe di
Hello, Sila nongo Tiprasa SD official no kisa subscribe gadi bobo nono subscribe ne do. Nora kutal be kutal kisa subscribe gadi Sila dema nong kisa Tiprasa SD official no subscribe di engkai Tiprasa SD official nong bo Sila no kisa subscribe di do. Ang norong no joto no blur iri ka. Engkai porohon munai peka light don darate hor kaham advance dara hambai hambai. Porohon munai nung tabuk tamakai tong porohon munai. Kaham na tong kia sagri male baral suka norok bai munai porhor asir bondu saka em, jai jai thailik bagan je thalik bagan je tong nairok ni yang asir bondu ongo sini yang thali bagan asir kubang kordo mane sinoro mane kom thali bagano kisa komta mane bagai khengcha khengni rok tongti khengke o parani paika rok o khengcha rok no pai tilang thang pai ta khengcha rok khengni rok se mano hingke ba obo paika rok khengcha rok khengni rok paika rok ai phai oi tilang thangota ase kubang korita sini thali bagano sini yango hingke nini phone number ani thani tongo ulo nung bazar ko phai ngai khaidita ya sirum saka ang nono call khainai do khaidi kuai bagan detong norok niyanggo kuai bagan kotor bondo sini anggai kuai bagan kotor rok lai kare mane kuai bagan tongphana mane kuai ba thai jegi rok tongo mane kisa bagan rok buthai theo ko ma hai rok tongo angkai sini angkai kisa rubber bagan rok se tongbai ta kuai ba thai rok bagan korita mane tabok mane kuai sara bathai theo ko ma hai rok tongo ta porhot saka ingko tabuk no bisramgons bazar ni sokpai dorab dara tamo ba bisramgon bazar thangma tamo tubuka munai porhot ang kuai bagan no payu bondo ang kuai bagan bo payu bondo oncha bondo sini yang kuai bagan kisa sida mane kuai bagan ase kubang karai gai dor bagan se kisa tanggo gai kuai rok kuai bothai thaijaro korita asir bondo nung tabuk tam ro khai tong ke sagari nung masir bazar no del phayo no porhon munai mai saka porhon munai engkai sila ke boro thangke ke sagari sila bai Tiprasa kisa subs khele gadi norok subs kheji ange kisa subs khele gadi kisa subs ro khele ji ange subs khele di tai subs nang kia sabai di je Tiprasa SD official no kisa subs khele tong hai kisa subs khele di bondo asin mai di saka sagadi bondo asin porhon munai nungke mai di saka porhon munai tai sila nungke ta mero songkani nakai sila kusang mana sini ya paman kai bagade kuai bagan dui tu hoi te kuai bagan hoi te tu hoi te 3 lakh toke payu ang bondo kuai bagan koton man ke bondo kuai bagan kotor kore bondo kuai bagan kotor kore hai kisa misa boljar ta hai nokgana rogo jaga kisa rogo hai no boljak ama hai rok ta ama buthai rok thaijak ya ama hai rok si bondo
Kuai batharok thaijakore bando. Aino nongo ta. Ang tabung dukano ani Agartala. Ang tabung dukano ani Agartala dukan tonggo bondo. Agartala ni dukan tonggo bondo. Ang tabung dukan ani Agartala dukan tonggo bondo. Nung tama phal. Mana ni dukano tama jinis rok phal no kiya sagadi do bondo. Tama rok phal kiya sagadi. Ulo ulo Agartala ro pake malati. By showroom by showroom thang manise dara khuna ang by paina bagoi kisa showroom thangoi phai manita dara paidita munai prohon Boma hai bairok paina naikha munai busuk damirok paina naikha munai munai norok munai sonok bai engkai dolok bai malaya balok suka engkai tini norok bai kok salainai hinui LB khaimani ANS ANS 400 painai ini tonggo dara khuna Tono man thogo chicken dog wak bahan te desi tok rok bo man thogo bondo ninaro engkai tok bahan wak bahan omtai oma hairok phalono engkai ninara ni ninara ninara phaikhe engkai desi tok rok bai maida masano asit bondo jotono manthogo chicken dog wak bahan te desi tok rok bo manthogo bondo desi tok rok mase ase balok suka angla bondo business rok khai di bondo kisa bono business rok kwrwi ani nogo haino bekar engkai obono kisa business rok khainai kisa ano loge lagadi nini thani kisa business khainai rok loge lagadi ani oro khai di ani oro khai di jaga obono bondo business khainai rok kisa lama phunui rwgadi obono business khainai kunu phano kwrwi rang bo kwrwi main hinkhe business khainai hinkhe main hinkhe puila rang tongna nango engkai rang bo kwrwi hinkhe ba business rok khaimya haino matongo ta rang poisa kwrwi hinkhe ulo kaijagui kunu labh kwrwi bondo thikongno saka o bondo obono saka obono business khaina bo tabuk rang kwrwini bagwi business rok khaimya ta abono tamo business rok khainai kisa loge lagadi business khainai rok kisa loge lagadi kisa kunu rang kwrwini bagwi haino matongo nung thik kongno saka bondo thik kongno saka nangmano kongno saka
Rang poisa korei hingke ulo kaijagoi kuno lab korei bondo i. Thikong no bondo nino kongbo thikong no thikong no saka je nong khaina musong ma khaidi buino ta asi di bondo nung je nong khaina musong ma khaidi buino ta lasi di bondo hingke nung kusugo kai manggulak buino no lasi hingke buino lasi hingke on thikong no je nong khaina musong ma khaidi buino ta lasi di bondo hingke nung kusugo kai manggulak buino lasi hingke thikong no saka bondo bondo nung thikong no saka abono thikong no saka nung bondo bondo nung nangman kong no saka bondo men hingke chong men hingke chini je kuno potsa tongna nango hingke chong men hingke bisiba tamoni bagai purban phaiba rang puisa rok ni bagoi kisa purban phaina bole sini borok bisiba ang agi pas business khai puro bazar go tok rok phalui ta bondo ang haifano ang buino lasia bondo ang buini khogoi saya khe no ongo haya de bondo i thikong no bondo chungto buini khogoi saya na bole nijini income bai nijini ongo bai si sana bole ke buino tamon lasina ba amnota buino lasi goi paya जों buino lasi upaya kiri upaya जों abono lasi no nango abono lasi kengke ongya thikong no saka agi pas business khai puro bazar go tok rok phalo ta bondo haifano ang buino lasia bondo ang buini khogoi saya khe no ongo haya de bondo buini khogoi saya khai ongo जों oma hairok no जों lasia no nango hingkai जों buini manui no to जों khoi saya bole haideba nini kokbo nangman kong no bondo bondo nung thikong no saka bondo nangman kong no ongkha
bondo hingke nongtoi bondo nongtoi boforogo aro boforogo sini yang rogo faini ba bondo masini bazarago sini yang thalai rok bo asik kwrwi thalai khengsa rok thalai khengsa rok thaiyan khengsa rok khengni rok onki nobo buino phalai parogo hingke muphunai rok phalai o amo hai ta. Common khaide bondo asik common khaide nono kaisa tongse bondo tai sabo tong common khaide common khaibede net maya ni bagoi nong nini comment kuchai tongo do net maya bagoi nini comment kuchai tongkha live o rang hai no manguna te jora manguna taro hodi jora nono naisingya bondo nung si jora tong sini khasi nga nangnai bondo i thik no kok saka jora lai naisingya o kok no thik no ongkha obono ta nung kaham khe tongdi nono ani logi tui nai ang bondo bondo obono ta bondo nung thik kok no saka bondo nung norong ni yang ni bagui pai rohodi pai nung norong ni yang ni manui pai rohodi ang nono rang rok kabonai ulo bondo obono ta obono tei sini yang khai obono ta sini yang khai jekkunu manui rok paijana asuk manthuyani bagui ta manui rok asuk kisa paikar khaijanai manui rok asuk ma hai rok manthoya amoni bagui ta don nung norong ni yang ni manui pai rohodi ta ang nono rang rok kabonai ulo bondo ulo malai phiano dol bondo ulo rogo malai phiano norong ni yang ni manui pai rohodi ang nono rang rohono men hingke chung norong ni yang go tamo tamo baja tong sini yang norong ni yang go tamo tamo baja tong je sini para saini hingke duma sarata hoko tuisa rok ta sini yang mana duma sara baja tongo ta
Dumasara bazara faijak dola si nung dumasara rogo faijak Sini yang hoko tuisa dumasara bazar rogo faijak dol asin dol. Dumasara ani jaiti tongo bondo ani dadu ni gusti faidita dumasara rogo faidita bondo asit bondo dumasara faidita nini gusti rok tongo hingke faidi dumasara rogo malai malai mano dumasara rok faika hingke chung omono chung jekono samung no jora tongsi no khaina nango hingke omono ta jora tongsi no chung jekono samung no romna nango haideba hingke tai nijini rang rok kwrwi khai bo nogorok somesya jekono somesya rok tongo hingke bo chung o samung no khaibo maya ongoi thango. Laidon sanja kaham liton da pisal bela bela hambai nung lari mana bagoi nung tabuk tama khai tong kesan liton liton nung tabuk tama khai tong boro asir komen khai de boro asir komen khai de dol duma sora school duma sora school by gana o sini parani boroi kaijak thango bondo bini busai hingke রেশন ডিলার মানে সাগারি দ রেশন ডিলার মানে মানে বিনি মুং তামুক ya sagadi bini mung sagadi ingke do asulane mung ya sagadi duma sora school bai gana o sini parani boroi kaijak thango bondo bini busai hingke রেশন ডিলার bini mung o chulani mung ya sagadi do chulani mung tamuk ya sagadi ang siri sini nagan ta dol biap phung dol asir o sulani mung tamo kia sagadi hingke ang siri sini naigano hingkai liton liton saka nini para khe borosa pogui se tongkha ani para hingke duma sora do liton liton da pisa ani para duma sora ani para hingke duma sora hingkai liton nini para bang pogoi tongkha hingkai nini para kia sagadi do ano ang bumung ke maya bondo kisa kupung kaita bo mane deson dealer to sini ang tong do mane bo
bini nok jaga dasino kai nung bini nok jaga dasi injaka kai liton nini para khabar kia sagdi liton nini para kia sagdi ang norong ni para berai phainai do bondo berai phaidi ang nono kol khai pai nai bondo phaidi kai o ni jaga khai siyo kai bini nok bazar bai bojang sai kia sagdo bazar gana da ta o iskul mat tongene ba mat saka da bini nok tama kisa jang je beng lai thangoi da mane bojang sai kisa sai chimi sarita nung bojang saini lesson dealer khainai bojang saini bini nok kisa sagarita o dumasara iskul mat saka da bini nok geta jang beng lai thangoi da bojang kia sagadi norok rok rok nok nogot rok nogot nogot ni se ani para nugat ni se ani para nugat rok nogot rok nogot ni se ani para insako jaga khai siniyo jaga iskul mat saka on iskul mat saka no bondo dom lama bai dum dum lama bai surap jak bondo duma duma sura lama bai surap jak bondo sika ongo duma sora ni ongo tongene ba duma sora mat saka ni dila nok tongene ba orota bini no dila nok ulat tata bini no iskul mat saka no bondo ekdom lama bai surap jak bondo sika on lesson dilani nok ungkai dilat dilat nok dilat nok ulataya diba lama bai gana himma kok se siyo arke nogor ni sen jaka arke nogor ni gali ton nung tawag may rupisa ha tamo kay tong sika lama gana ta dilat nok bo dilat nok phajing tan dilat nok ulatata bini nok ha gai obo burai nongi parani sino dilat maling ni bihik nongi parani bini bihik hingke heja marani heja marani sika angka sika angka dilat malik sini kya hingkai nin jati gusti leo nak sitong bale dol demo sarawa
Nung sunggoy naidi ore sondila no nini bihik no ni nini bihik boroni hinai bondu sunggoy dayo ta. Ang tabung ni nogo ang borok ni nogo thangka bondu waisa pro ja lama gana ta bong no ja lama gana ta dilabo lama gana nogo lama gana nini YouTube channel bastem da ongkha sa da ongkha saga di ani YouTube channel ke bastem che komi tongo chaka ani kompile rong jado ani kompile rong ja khangke last time abo video lai gora dari do liton video lai gora dari engkai nung nini channel ba nini video no ta nai di do nini channel ba nini video no ta nai di engkai nijini video no niji nai khangke bas komyo do engkai nung video dagoi tongkhangke video dai tongkhangke bas komyo do video dayawoi এক সপ্তাহ 2 সপ্তাহ 3 সপ্তাহ ma hakiye tongkhangke mas kaisarok phano tongkhangke was komai thango do video kisa misa phano dai tondi video dakhangke was komaya chung video rok daya nijini video no niji nayo hingke komyuta hingke niji video daily damani tongkhangke was komaya hingke bario hingke video rok niji video rok naikhangke komayo hingke niji rok tanai di nung video no salo thaijakai phano salo salnai saltam to salsa balai salsa phano thaija ke dadi hingke salnai balai phano thaija ke dadi kisa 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 dai tongnita dayo tongkhangke komyuta abo কিন্তু busakangni wak hingke jotoni komyo do কিন্তু busakangni hingkelai obo komyo obo komi phano kokkoroi hingke main jagani hingkelai obo hingkelai komaya main jagani hingke komaya obo video rok daya tongkhangke se komayo hingkai tai niji naikhangke se komayo obo hingke nani kokkoroi chung YouTube o continue samkhai tongkhangke nini subscribe barinai hingkai likes bo barinai obo chung continue samkhai tongnago haideba
Kuliba
Laidon mamo hambai mamo takai tong mamo tak mai di saka di mamo mamo takai tong saka di tak mai di saka di mamo ala mamo takai tong saka di mai di saka mai mai di saka di mamo takai tong saka di mamo hello mamo hello ane khorang khane doi ane khorang khane di sakara takai tong tabok takai tong ane khorang khane doi tabo taro kai tong saka di mairok di saka takai tong saka saka tamu itu salang mamu tamu itu mai salang tamu itu mai saka sabo kam kai niata mamu boro kam kai mui gudu ko mui ta mamu kam kai anggo mui ro gudu pale ta biro mai saka nung kai ta biro mai saka dia ta biro mai saka de ini korang paya beli mamu tama onglang kok sadiba tak khana ka ta ane korang khana ka nai lai net sulu kai do ane korang khana ka ane tab korang khana ka sakara kesa net sulu kai yang ka net sulu kai net tahun mayang kai tabane korang khana ka nai lai net sulu kai net tab khana ka kesa lai korang ekdam thainya dai ni ata ta net de maya hinda na as korang thainya dai ni ata ta mirok mai sakala mamu
แต่น้องโกนเฟยอันตัวละโกนเฟยก็ได้खाना का मामो तब मुझेไม่ชักละมามุนกายตามมุ้ยไม่ชักละดูดิมามุนุตตาบารีบิจิตัวมอเตอร์โรยเชไฟตองค่ะมามุกตรีเชไฟตองค่ะมาทุเรีกันมามุกตรีไปกันกันทุเรีนางว่าไม่ชักกันไม่ชักกันนางบ่ทุเรีกันมาไม่ชักกันนางบ่
Tunggu naik kan? Main dulu. Tapi kan ini. Sekarang masuknya yang jelas saja. Oi, hi, tong man ba siti kanu. Masih mesti kan. Salah gerang deh sini.
Mai sabe a situação. Así que vai buja go. Se fugi. Oi, número do seu. Sai para televisão. Porque esse mais que sabe não pode. Não, foi nada, não queria. Mas não vou deixar. Pobremia saiu. Nunca vou me aí. Não fiz lá e achei não. Se dá, bora lá e dedicar esse café. Ai, nunca tive que subir. Se não vou. Pantas ke bot.
sana tayo ani bor sini banu dia sa Mandaw wise is popular. Sino zaman ko? Okay. Sino ba ko? Sino ba ko kaya? Sini ke mo din was ko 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 sini. Ini benar kalau dunia itu menjejol itu. Aku itu lainnya tuh harus tuh ha. Nendahin cak. Hani trong mà từ họ tao họ đều hắn tay à. Thì xưa này ở lại không có bao giờ chịu. Untuk sama dia salah sih. Dekat dulu tuh ya naruh.
Sindel. Para